Oke, rolling action. Pakai. Ya, 120 mousepad. Bos bayarin punya aku ada yang bikin, bayarin bos. Hah? Aku punya ada yang bikin, bayarin ya. Buat apa? Ini aja ada nih. Kawat 4 mili ya. CNR 120 mousepad. Ya, mati. Ya, kita siap-siap. Wow, belum dicolok. Ternyata. Di setelannya berapa sih, coy? Bola. Kawat pertama. Iya, rasanya jadi mas giginya. Entar lu sama Egi beres-beres sama gue yang ngerekam. Ini yang banyak yang mau 120 ini. Iya, satu potong nggak keluar ya. Ngos juga. Mantap. Pegal. Repotnya dong. Hah? Repot. Begini. Boleh nih gue pinjam sama bapaknya kalau buat jalan-jalan. Tujuan. Ya, lanjut kawat kedua. Bagusan mousepad kalau kata gua, begitu tekanan pertamanya. Saya lihat pada jalan ya. Udah. Habis CNR ini kayaknya istirahat nih baterainya nih. Ya taruh. Kuat nggak? Enggak. Lu tanyain, dia mau lagi mau betul-betul. Bapak. Bisa Dia kan bisa buat itu kan aku sama. gudang ya. Gudangnya sini. Tapi motor aja enak, ya kan? Udah tinggal Kawat ketiga. Enteng bener. Itu lagu Tonjigo coy, udah nggak keluar lagi, kasetnya juga udah habis. Hah? Kasetnya juga udah pada rusak gitu lagu. Lama banget. Citranya kemana, Ge? Wow. Jangan. Jangan ganggu-ganggu, ini nggak boleh diberhentiin coy. Lebih terus datang. Mau sampai jebol nggak jebol capek. Yang takut ini nih.
sorot mesinnya. Udah. Udah lah. Cuma Ini kan. udah kaget. Kan sorot berakhirnya dan sini makan tuh ya mesin lain kan. Dikurai. Hei. Ini yang ngelas patung bukan orang, nggak bergerak-bergerak. Oh, bantainya habis kan? 300. Itu. Berapa? Ya sih. Yang 400. 100, yang kemarin 10 itu. Semuanya yang ada. Yang ini 2? Berapa? Enggak. 400. Semuanya. Kawat keempat ya? Iya. Orang anak-anak udah kesana ambil aja situ. Kali ini dari sini. Oke. Ya, situ masih nemenin si motor dulu. Sini. Mau banyak lagi. Kalau ini udah kelas, nggak oke. Mas Aiman. Nyerpit kan? Nyerpit. Dari mana? Aduh. Oke. Kawat keempat ini ya. Lanjut kawat kelima. Tuh, mata gue pegal, hidung gue sakit nih. Aduh, mami. Kawat kelima 4 mili.
Lanjut kawat ke-6. Apa? Oke lah. Habis ini istirahat, ngetes dulu handphonenya, ininya tes dulu. Ininya baterainya nggak kuat, cuma terbuat esungnya. Ini sisa satu. Mas? Iya, ini mau kuat. Habisin ini dulu baterainya. Ini juga panas coy. Panas. Bukan itu yang, bukan mesin lasnya yang rusak, bisa kak videonya ini ya, ini camnya yang rusak. Mesinnya panas nggak? Kawat ke-6 ya ini ya. Iya, belum kelihatan. Mana aja? Hmm? Mana aja? C.